Cuma bagitu. Aduh. So rasa to. Musti le jatu-jatu. Ta suka emang dia jatu, dia tau dang. Itu, itu. So butul itu, itu, itu. First training, my son. Masuk jalur. Anak saya yang paling kecil, laki-laki, pertama kali masuk jalur Trabas, main trail, perkenalan, biar kapan-kapan ada event resmi, sudah tidak kaget. Mantap. Mantap. Bawa sini dulu. Boleh. Pake kacamata atau nda? Boleh. Nanti pake rasa-rasa no, kalau talalu pengap atau apa, buka, mar berhenti dulu, babilang. Oh, pengap, eh. Pake dulu, pengap. Mau, hah? Nda usah dang, kase ka blakang jo ya. Atau mari, mari, mari. Oh, pake apa jo? Tunggu, tunggu. Papa mo cari tampa dulu ini, di mana depe tampa ini? Tas boleh. Hah? Tas so full. Taru sini jo. Apa? Gigi satu, toh? Gas, jangan sampe mati. Terus. Terus, terus. Gas. Ber, kalau dia so bajalang, kalau dia so bajalang, jangan sampai tabarenti, musti bajalang terus. Kalau tabarenti, bacakar. Iyo, pio. Kuat. Ya. Terus, terus. Langsung situ, eh. Hah? Sudah. Rover. Gas lapas kopling, jangan tako-tako, nyanda mo taangka muka itu, paling dia bacakar. Bage, bage. Coba tes ulang. Tes ulang. Jangan sampe mati tu motor. Pokoknya jangan sampe mati. Gas, jangan tako-tako, nda mo taangka muka itu. Gas, kuat. Kuat. Gitu. Begitu, Ver. Gas, jangan sampe mati tu motor, nda usah tako-tako. Gas. Gas kuat. Eh, tunggu. Jangan tako-tako, nda mo taangka muka itu. Bagitu, Ver. Nanti tu kaki tu balinca bawa tongka kiri kanan, yang penting jangan tabrenti. Ngerti? Pokoknya jangan sampe mati tu motor. Kalo ini komang so landai-landai. Pasang lampu kalu gelap, boleh. Ayo. Ah, mar kase mati jo, nanti mo abis baterai kalu mati mesin. kita lapas lagi tu. Jangan sampe mati mesin. Stenga kopling, stenga kopling supaya nda mati. Kalo so mo mati, sini kopling, stenga gas, eh. Oke, pi jo. Jangan sampe mati. Jangan sampe mati mesin, Fer. Bage terus sama deng tu hari, no? Bage ini jalur, jo. Iyo, sampe dia baputar tu turunan-turunan cingke-cingke. Boleh. Oh, maksudnya terus-terus sampe jalan Gusur, terus kaluar Kayabu? Babale ulang. Oh, iyo, kang, boleh. Tu lebar dang itu di atas. Iyo, tu dari Kayabu. Iyo. Kong bale ulang sini. Bale ulang sini. Bale ulang sini mo pulang. Atau, iyo, iyo. Soalnya kalo torang terus Rano Tongko, talalu jao ba aspal. Iyo. Iyo, bage jo. Tembus, kase tembus jalan Gusur jo. Kong babale, cuma baputar, bale ulang. Iyo. Nanti lia beso-beso kalo so dapa sala ni motor, baru baputar sampe Rano Tongko. Ah, mantap. Pertama kali. Tunggu dulu. Tarik napas dulu, jangan cepat-cepat. Tu bensin ja bajatu. No, kase angka kalu jadi. Kalu da rubu tu mo. Ja baciri. Mo abis. Oke. Eh, tu. Iyo, nda apa-apa. Bensin. Memang bagitu. Sedang papa pe KTM kalu jatu tetap barubu karena volt. Itu bensin. Iyo, no. Berikut kalu jatu, berikut kalu jatu jangan sayang motor, cari tampa jatu yang aman. Iyo, no, kita ada yang putih. Mar kalu jurang, musti ba cari tampa bagus. Bantu rem muka. Soalnya kalu pelan nda mo tatimbang. Musti angka. Kuat. Gitu. Telos jo kwa. Spray di bawah. Hah? Dia turun ko dia nae. Coba tes. Bagaimana itu? Cuma kwa apa ini luas-luas ini. Nah, turun ko dia nae. Bocil, bocil. Hah? Apa? Kita masuk di mata. Binatang. Ja gosok ke dalam, jangan keluar. Ja gosok begini. Dah. Eh, papa bates balewat sana, dang babelok. Babelok sini, kong nae. Papa dulu. Aku kahman semua tingko, kurang kahman kong. Bilang kalu so menyerah. Dah. Supaya so mo jual tu motor. Oh. What? What is your meaning? Baru pertama kali, jangan lombo. Tahu lo. Mau belok situ toh? Belok sana begini. Oh, ndak besana. Yo. Cuma begitu. Aduh. So rasa toh. Kira cuma lia-lia di YouTube so begitu dia pe gampang. Mo ulang. Belum setur bawa turung. Kase pa dia. Mar kase hidup dulu. Kalu ka so mo ta di bawah so mo abis turunan, kase hidup. Dia suruh pinggir. Nah, kalu jalan gusur sama aja, musti sama bagini dia. Kalu ndak sama bagini, ndak mo jadi. Musti le jatu-jatu. Tak suka emang dia jatu, dia tahu dang. Sabar. Kalau masih ragu-ragu hidup mesin, ya saya mati mesin. Tak konon.